Vírus corona hanesan inimigu ne'ebé mak la haree no la koñese, maibé wainhira vírus ne'e mai Timor-Leste hatene ona oinsá atu prevene an. Kestaun ne'e haktuir husi Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo ba jornalista iha CCD Tersa ne'e. Nia hateten tanba moras ne'e iha ninia lala'ok atu sees husi nia. Ne'e simples tebetebes maka tenke uza máskara, labele kaer liman no labele rein malu. Nia hatutan bainhira kuandu la halo ida-ne'e, posibilidade moras ne'e kona, tanba nasaun viziñu moras ne'e sei iha. Tanba vírus ne'e hanesan ohin ita-nia protokolu ko'alia, ita la haree, inimigu ne'ebé ita la haree. Ne'e dehan ne'e, mas ita la haree, ita la koñese. Entaun, bainhira de'it nia bele mai. Maibé ita hatene tiha ona oinsá atu prevene. Tenke uza máskara, hanesan imi ko'alia, ha'u la hatene se karik imi iha buat moras ne'e ka lae. Ne'e ida, depois distánsia sosiál, por ezemplu. Agora hanesan ita-boot sira hakarak atu dehan, se karik imi hakarak atu halo hanesan interview hanesan ne'e, oinsá, será que imi presiza kadeira ruma, tuur ketak. Ita mak tenke prepara ita-nia an, ita mak tenke kuidadu ita-nia an, para atu labele hetan moras. Natalina Lopes, STL News.